West Karbi Anglong Kheroni Phelangpi arong along PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle vek nangji pura kachesong pini arni an ni throk plengtanglo. Kachesong ni throk kepleng arni an abangke kachesong atum a-ok apran kaheno lasonsi komatne ke pressure kelong, komatne ke aning kethok haihui pusitame thekpon longbomlo. Lasi kedamtang Matijong niphai 12 arni West Karbi Anglong District SP, ARO atum pusitame dam pen PGR VGR aputhak pusitame pachini tekanglo. যিহেতু বস্তুটো চাবলৈ আহিছিলোঁ, তেওঁলোকৰ লগত কথা পাতিবলৈ, মীমাংসা এটা কৰিবলৈ আহিছিলোঁ। আৰু আমি কথাখিনি শুনিছোঁ, তেওঁলোকে যি যি কৈছে। তাৰপিছত তেওঁলোকৰ কিছুমান ছাবজেক্ট মেটাৰ আছে, যোনখিনি কাউন্সিলৰ আণ্ডাৰত বৰ্তমান ডিপাৰ্টমেণ্টখিনি চাই আছে। আমি চেষ্টা কৰিম যে সেই বস্তুখিনি যাতে আমি হায়াৰ অথৰিটিলৈ মানে কেৰি কৰিব পাৰোঁ। তেওঁলোকৰ মাজত কিবা এটা চলিউশ্যন বা মীমাংসা এটা হয় যাতে, আৰু সোনকালে যাতে হাণ্ড্ৰেড ষ্ট্ৰাইকটো যাতে ইয়াৰ পৰা মানে তেওঁলোকক পিচফুলি ইয়াৰ পৰা উঠে আৰু কিবা এটা চলিউশ্যন যাতে আমি আনিব পাৰোঁ। আমি কথাখিনি শুনিছোঁ তেওঁলোকৰ, তেওঁলোকে যিখিনি কথা কৈছে। আমি চেষ্টা কৰিম আমাৰ ফালৰ পৰা, প্ৰশাসন আৰু আমাৰ কাউন্সিল অথৰিটিৰ ফালৰ পৰা যে ইয়াত কিবা এটা সোনকালে যাতে মানে চলিউশ্যন এটা আমি আনিব পাৰোঁ। Kachesong arat atum a-ok apran abirta lapen aning kepathedunji aphan adim paledamlo. Bonta ke-ongdung atum abangke aning kepathedunji kalisi meme henono alam apaksi karbokdun thap. Lapusonsi alanglitum chethekpon longlo. Lasi adim aklong along an CEM aphan Karbi pu atum pen kachingvaipon kangtung alamthesi kachesong arat atum aning alam chepaklangpon. Karbi alam Karbi atum charju-et thik saise pulo ho. Karbi alam nangkaprek kopi alam kaningjesi Karbi aphan kachethan lang. Kopi alam kaningjesi Karbi hijan angbong chipi lang. Kopi alam kaningjesi Karbi angbong kachethan pen pirthe akesung alam chethanpo. Non laik sena. La-an arni kehang kong kasar long kong labangke itum khei pu lake, lake itum a-future. Penap esomar atum nalo kedo ke, non kedo mom o itum na penap di kona, penap nalo hem chikim bo ke, penap di kona lo kedo kethak ke. Lahai kadokave angkang pisi alam matha era kesung alamsi chethanbomlo. Lapen laso api at kachesong laso hunger strike lake apatusi lo te kachesong na en chesong-etlo, lata chethan-etlo. Laso kachesong lake PGR aphan chot kali. Laso kachesong ke non-tribal aphan longle kipi chot kali. Laso kachesong ke non-tribal aphan trading license kipi chot kali. Laso kachesong ke border alam kipi chot kali. Laso kachesong ke Karbi akhei aphan non akesung kadokave angton pangrompet pensi ahokpet jasemetpet abangke laso abang kedoponlo. Lasi laso along abang non angdengpi abang nangkok abangke kethek angkangpi atum abang chechini-etlo, charjilong-etlo, chetheklong-etlo. Laso kachesong along abang ta lake non ilitum bangkep atum apharman pet kede lakh pho a-Karbi apharman lo, 10,334 square kilometer alongle adang pi aphanlo, te lasi tanglo, ingho harjak tanglo, ekechengso tanglo, lapen anpar rat atum lo anang dengang ta jingso thekthelang matha thekthelang kopi alam eno kachethan lang ke, hala anchot ta kalilang. News report, KTV News.